kiwit. Kiwit na lang, kiwit. Dami mo. Ano pa? Yun. Isa. Ayan na. Ginumba no? Dami. Dami oh. Panalo. Oh. Kiwit. Ayun oh. Ayun oh, meron pa oh. Ayun. Yung mga ano na kahoy oh. Tingnan mo yung mga butas-butas dyan. Ano mga laman ba? Meron? Ano yan? Ano? Ano yan? May mga laman na doon. Igat? Meron din. Igat? Ano yan, igat? Isda? Iangat sa ibabaw. Yan, ito sa waterfalls po tayo mga idol. Tapos Meron. baklasin nyo na? Ha? Baklasin nyo? Nakita na anong laman yan? Dami doon. Uy, ang dami. Ay, ano yan, igat? Ay, kiwit. Kiwit na lang, kiwit. Dami oh. Ayun oh, meron pa oh. Ayun. Isa. Ayan na. Ginumba no? Dami. Dami oh. Panalo. Oh. Kiwit. Ayun oh. Panalo. Dami niyan oh. Kiwit yan ah. Kiwit. Dahil lang ito ba? Layan ang hito no? Panalo. Grabe pa yung kawayo no? Idol, biyakin nyo na idol. Tara, meron pa yan ah. Ito, meron pa yan? Ano? Yung idol, nakaya pa ron. Hanap na pa idol. Nakaya pa ron. Kaya. Meron tayo marami no? Marami ron. Makayo. Ano? Dami oh. Kiwit? Siwit. Wala na. Dami oh. Panalo.